Velkom. Takk. Fyrir, Breiðablik, hvernig svona leggst? Já, það verkefni þið? Bara mjög vel. Við hérna náðum að vinna þér á heimavöllin þeirra síðast. Þannig að þær koma öruglega alveg brjálaðar tilbaka og ætla hérna hefna fyrir það. Þannig að við verum bara að vera einbeittar og koma ákveðna til leggs. Því náttúrulega hafi haft, já, dalti takk á minna heimavöllin. Hver svona uppskriftin á mótið? Uppskriftina að sigri já, það náttúrulega bara við þurfum að hérna, halda skipulagi í okkar liði þær eru með góða leikmenn og hérna, inn á milli sem að geta farið sjálfur í gegn og klára leiki þannig að við þurfum að passa okkur að vera með gott skipulag og hérna, halda vel þannig að ég held að það sé svona og svo náttúrulega bara berjast á þetta tíman og náttúrulega bara að halda eins og sér, ykkar leik já Þannig að, já, ég held að segja bara komið. Takk. Þú skal að séu marki ekki Kárs, við undanumstum í öðruflokki. Mm-hmm. Hvernig sem var sáleikur? Við byrjum alltaf leikinn bara miklum krafti og náum að koma inn marki bara snemma og fannst mér við eiga leikinn bara fram að þær skora svo eitthvað voðalega eld marki og sá ekki alveg hvað gerist. En þá dettum við aðeins niður en í seinni hálfleik þá vorum við miklu betri aðlinn og það var ekki þangt til að við ákveðum bara þú veist, að ætlum bara að halda og bakka þá náttúrulega lítið þær rosalega vel út það voru að halda boltana vel svona en í heildina vorum við áttum þetta miklu meira skilið fannst mér og snúum okkur að næstarleiki á meistarleiki blíkanir, hvernig sem er leggst að verkefni bara rosalega vel við ætlum okkur að eiga setni fyrir hérna en það hefur ekki alveg gengið en það eru fjóra leikir eftir og 12 stig í boði og við ætlum okkur bara að taka allt og sjáum svo bara til hvernig staðan verður þegar þeir eru búnir. Ef þið náttúrulega þekki blíkali alveg inn og út. Mm-hmm. Hvað svona líkillinn á móti blíkum? Sko, þær eru með ágæta framherja. Greta og Fandís eru náttúrulega lang, svona sterkastar í þær liði. Og við gerðum að vel í síðara leiknum að loka bara vel á þær og já, sóttum bara miklum krafti. Og ég held að við leggjum leikinn bara svipað upp núna. Ja. Við hérna, já, ætlaði ekki bara. Og náttúrulega heima vellu nýttur að skipta sköpun. Já, það náttúrulega við fáum svona ekki búst þegar við erum heima og ég er bara mjög góð tilfinningar fyrir svona leik. Takk hérlega fyrir. Takk.